Suite de notre balade avec Alexandre au musée de l'école rurale de Trégarvan dans le Finistère, département qui a eu parfois du mal, comme d'autres en France, à se mettre aux lois Ferry. Donc 1881-1882, donc Jules Ferry, donc il y a les lois de Jules Ferry qui sont que l'école devient gratuite, obligatoire et laïque. Alors la scolarisation dans les campagnes rurales va se faire petit à petit. C'est vrai que les écoliers, déjà, les lois de Jules Ferry imposent l'usage du français. Donc les écoliers bretons sont un peu réticents à cette idée-là. Et puis comme ici on est dans une commune rurale, les écoliers préfèrent travailler au champ et aider papa-maman que venir à l'école. Et ça va se faire petit à petit. Vraiment, fin 19e siècle, début 20e siècle, tout va se mettre en place. Forcément, les écoliers vont découvrir la laïcité, puisqu'auparavant, les écoles étaient des écoles d'ordre privé et souvent religieuses. Ici, maintenant, l'école de Trégarvan est une école publique et donc laïque. Donc, l'école est ouverte 5 jours sur 7. Le jeudi et le dimanche, elle est fermée, réservée à l'instruction religieuse, mais qui est faite dans le cadre de la famille. Ce qui n'est pas le cas, par exemple, s'il n'y a pas de catéchisme, par exemple, dans l'école de Trégarvan. C'est vrai que la Bretagne a un cas particulier dans la mesure où on parle les bretons, et donc il y a des éléments comme la vache. Donc la vache, c'est un symbole. Ça peut être un sabot cassé, un bâton ou un pendentif qu'on avait autour du cou. Lorsqu'un élève, par exemple, parlait breton, si l'instituteur entendait un élève, il lui donnait la vache. Et lorsque l'élève entendait un autre élève parler breton, il lui donnait la vache, et ainsi de suite. Et à la fin de la journée, l'élève qui avait la vache, eh ben, avait une punition. Souvent, c'était, il devait copier 100 fois, je ne parlais pas breton en classe. Voilà. Donc, souvent, il est vrai que le cadre de la Bretagne, même si on peut l'élargir au plan national, a quand même une particularité de par sa langue, sa culture bretonne.